Nanjengoko abanye abafundi bebe chulumancile ngethuba bebuyela esikolweni izolo, kodwa abafundi kwisikolo samabanga aphantsi iGqala primary eTsholomnqa eMpuma Koloni khange baluvuyele olusuku kwaphela, nanjengoko isikolo sabo saphaphatheka nemimoya eyayibhudla kulonyaka uphelileyo. Kungoku nje abafundi kwesi sikolo bafundele kumakhaya kufuphi naso. Intatheli elijelo uThembela Boy isilungiselele ngxelo. Isikolo samabanga aphantsi iGqala nesikummandla waseTsholomnqa kude kufuphi naseMonti eMpuma Koloni sasinye sezikolo esisajongene nemicelimngeni yokungabikho kwamagumbi okufundela. Inqununu yesi sikolo ithi isikolo sabo saphepetheka nemimoya eyayibhudla ngoJulayi wonyaka uphelileyo, kwaye kusukela ngoko akukabikho ncedo lufumanekayo. Ngentseni yaloo mini kwaye kwacaca ke mhlawumbi into yokokuba abantwana abanawukwazi okokubana bafunde apha esikolweni. Sakhe sanayo neveki, sakhe sema abantwana bengezi esikolweni de abahlali baza necebo lokuba basibolekele izindlu. Ngokomlomo wenqununu yesi sikolo ithi ukufundisela emzini kuza nemicelimngeni emininzi kubo bengootishala kwakunye nabafundi ababafundisayo. Sifundela emizini grade R, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Ukutitsha usendlini akufani notitsha usegumbini lokutitshela. Oku akuphelelanga ekuthinteleni ootishala ukuba bangakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngokupheleleyo, kodwa kukwehlisa nomdla wabafundi ekufundeni. Utishala wesi sikolo uthi oku kubangela ukuba batsale nzima ekwenzeni umsebenzi wabo ngokupheleleyo. Njengoba nasititshela ezindlini elalini, funeka uthi ukwela ezantsi unyuke ubheke kwenye iklasi, kwenye indlu ngaphinde unyuke ubheke kwenye indlu and ayenzi isafety ebantwaneni, because abantwana ngoku funeka benyuka besehla, abakwazi into yobana sikwazi ubakhontrola bebe ndaweni nye. Ibhodi ejongene nesi sikolo ithi ziliqela iinzame ezenzileyo yokuhlaba ikhwelo kwisebe lezemfundo leliphondo ukusukela kunyaka uphelileyo, kodwa akuzothi kangoku akukabikho ncedo olufikileyo. Sabhala ileta eya ku-department sicela angenelele isama kwindawo yobana ngaba udepartment uthi uzobuya abuyele futhi uyenzile inoti into isicelo esibheka urhulumente kwidepartment phezulu esitho kundunkulu. Sisame apho sisalinda. Esi sikolo isisosodwa esijongene nemicelimngeni kweliphondo. Isikolo samabanga aphantsi inkwezana nesemonti sinamafundi ababalelwa ku840 wabafundi nabafundela ematyotyombeni. Isebe lezemfundo laqala ukwakha esi sikolo ngonyaka 2016, kodwa sayekwa sizindonga. Esi sikolo siyanetha kwaye kudingeka into yokokuba abafundi bafundele phandle xa imozulu inetha, kwaye naxa ishushu kuye kuphume inyoka. Ukanti silenzile ilinge lokuthethathethana nesebe lezemfundo eMpuma Koloni, kodwa khange baphendule kwisicelo sethu. Noxa abanye abafundi bebhiyozela kufika kweziphumo zabo zebanga le-10, umbuzo umile ngokuba ingaba bangaphi abafundi bezizikolo ezisenemicelimngeni nabazawukwazi ukufikelela kweli banga le-10 kuba bayaqhubekeka nokufundela phantsi kwezi meko. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa Newsroom Africa, ndinguThembela Boy eRhawutini.